الحمد لله الذي أكرمنا وإياكم بهذا الاجتماع ونسأله سبحانه وتعالى أن يتم النعمة علينا وعليكم بحقيقة الانتفاع. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'du. Kita berkumpul dalam majelis ini mengingati firman-firman Allah dan juga sabda-sabda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mengingati Al-Qur'anul Karim, mengingati sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Adapun mengingati Al-Qur'anul Karim, acara yang kita adakan pada hari ini di dalam membaca sirah Nabi, di dalam membaca Al-Qur'anul Karim khatam dan dihadiahkan kepada para aulia wassalihin dan orang-orang tua kita, adalah hal yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam menjaga hubungan antara kita dengan orang tua ataupun menjaga antara orang tua dengan anaknya. Yang demikian itu adalah merupakan hubungan yang paling erat dan paling diberi perhatian di dalam Al-Qur'anul Karim, sehingga dijadikan oleh Allah perhubungan antara hamba dengan Tuhannya. Yang kedua adalah hubungan antara orang tua dengan anaknya. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an wa bil walidaini ihsana. Sembahlah Allah, jangan sekutukan Allah. Hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Wabil walidaini ihsana, dan juga kepada kedua orang tua untuk berbuat ihsan. Di dalam menjaga hubungan orang tua dengan anak, ia bukan terbatas kepada hanya orang tua yang paling dekat dengan kita, akan tetapi orang tua yang jauh pun juga. Di dalam kita memberi perhatian kepada anak, bukanlah anak yang lahir daripada kita sahaja, tapi keturunan yang akan dilahirkan oleh anak-anak kita juga bahagian daripada perhatian yang perlu diberi kepada setiap manusia, sebagai orang tua terhadap anak dan cucu, atau sebagai anak kepada orang tua dan juga datuknya serta ke atas. Demikian di dalam Al-Qur'anul Karim, Allah Subhanahu wa taala berfirman menceritakan tentang Nabi Ibrahim, menceritakan ada surat namanya surat keluarga Imran. Tidaklah pada keluarga dan keturunan itu ada perhatian yang perlu diberi, maka tidak akan diberikan nama dalam Al-Quran nama keluarga ahli Imran, melainkan karena pentingnya untuk menjaga kekeluargaan. Walihada Sayyidina Ibrahim alaihi salam ketika diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imaman qala wa min dzurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Ketika Allah menguji kepada Nabi Ibrahim alaihissalam dan melalui ujian-ujian tersebut yang ianya adalah berat, dan ujian yang dilalui oleh Nabi Ibrahim adalah ujian keluarga. Diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berpisah dengan istrinya Siti Hajar. Diperintahkan oleh Allah untuk berpisah dengan anaknya yang masih baru lahir dan dinanti-nanti sekian lama kelahirannya oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Setelah perkahwinan pertamanya tidak mendapatkan dzurriyyah, kahwin dengan Siti Hajar dapat dzurriyyah. Awal dapat dzurriyyah, diperintahkan oleh Allah bahwa istri kamu dengan anak kamu biwadin ghairi di zara'in inda baitikal muharram, diletakkan di tanah yang waktu tidak ada sumber kehidupan, la air wala tanaman, sekeliling gunung saja. Gunung pun bukan gunung hijau yang ada buah-buahan atau tumbuh-tumbuhan hatta dedaunan untuk dimakan. Gunung kontang, tidak ada apa-apanya. Biwadin ghairi di zara'in inda baitikal muharram Rabbana liqimus shalah, diletakkan di situ, ditinggalkan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Dipanggil oleh Siti Hajar, ya Ibrahim. Dipanggil oleh Siti Hajar ketika meninggalkan. Ketika dipanggil itu pun tidak menoleh ke belakang. Khawatir kalau menoleh perasaannya akan terganggu. Khawatir kalau menoleh akan berubah nawaitunya. Siapa yang tidak teruji dengan kasih sayang antara orang tua dengan anak, apalagi dalam kondisi seperti itu. Katanya, ya Ibrahim, katanya berhenti sambil di atas ontanya tanpa menoleh. Engkau yang mahu ini atau Tuhan atau Allah Subhanahu wa taala yang mahukan? Katanya, amma min rabbi, ini daripada perintah daripada Tuhan. Kata Siti Hajar, idzan la yudhayya'na, kalau begitu Allah Subhanahu wa taala tidak akan meninggalkan kami. Ditinggalkan oleh Nabi Ibrahim setelah melepasi daripada bukit di kawasan Mekah. Katanya, Rabbi inni askantu min dzurriyyati, wahai Tuhanku, aku tinggalkan daripada zuriyahku. Illa walad wahid, bas Ismail mawjud waktu itu, lakin min dzurriyyati, min dzurriyyah. Dzurriyyah merujuk kepada banyaknya yang akan
lahir daripada itu. Perhatiannya itu jauh ke belakang ketika memerhatikan tentang masalah dzurriyyah. Menariknya di sini adalah Nabi Ibrahim berdoa setelah lepas daripada bukit, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ya Allah, aku tinggalkan daripada keluargaku dan zuriyahku untuk mendirikan salat, untuk mengimarahkan rumahmu, untuk taat kepada Engkau." Ada cita-cita, ada mustakbal, ada prospek yang disimpan oleh Nabi Ibrahim untuk zuriyahnya supaya mengimarahkan rumah Allah Subhanahu wa taala. Dugaan yang berat dilalui oleh Nabi Ibrahim. Setelah dapat mula besar lagi, sudah sekian tahun tak ketemu dengan keluarganya, diperintahkan oleh Allah untuk ketemu lagi, kembali ke Mekah, sudah mendapati Nabi Ismail sudah remaja, sedang senang-senangnya bertemu lagi dengan putranya yang sekian lama terpisah. Datang perintah Allah Subhanahu wa taala mengatakan, "Ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuk fanzur madza tara." Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Wahai anakku, aku bermimpi aku menyembelih kepada engkau. Apa yang patut aku lakukan? Apa pendapat kamu? Kata, wahai ayah kesayanganku, tunaikan apa yang diperintahkan oleh Allah, engkau akan dapati aku dalam golongan orang-orang yang bersabar. Ini adalah perintah Allah yang didahulukan oleh Nabi Ibrahim, walaupun yang dikorbankan adalah sesuatu yang amat berharga, yaitu buah hatinya yang sekian lama terpisah. Tapi perintah Allah mugaddam, perintah Allah didahulukan, perintah Allah diawalkan daripada apa saja. Perintah Allah Subhanahu wa taala, la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih. Jangan kamu mendahulukan selain daripada Allah dan Rasulnya. Mugaddam Allah wa Rasul, lebih daripada kita punya nyawa, daripada kita punya harta, lebih daripada keluarga. Hakadha fil Qur'anul Karim disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dibawa oleh Nabi wal walad, masyaallah, walad mubarak. Bukan diminta duitnya, bukan diminta bajunya, bukan diminta apanya, diminta nyawanya. Kalau anak mau sembelih sama ente, kalau anak bahok, yani bahok, hada sikin يحط في رقبته. ستجدني إن شاء الله افعل ما تؤمر بدون كلام بدون مناقشة بدون أي تطويل في الله. Terus افعل ما تؤمر, افعل ما تؤمر. الولد يقول لي أبوه, ini anaknya berkata kepada Nabi Ibrahim, if'al ma tu'mar ya abadi. Anak menjadi pembantu kepada orang tuanya untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga dikatakan satajiduni insyaallah minas sabirin, kamu akan dapati aku dalam golongan orang-orang yang bersabar. Setelah beberapa waktu tidak lari daripada apa yang dijanjikan kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, dibawa oleh Nabi Ibrahim sampai ke Mina. Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Ketika keduanya sudah pasrah kepada Allah, taat kepada Allah, perintahnya dilakukan tanpa ada negosiasi, tanpa ada pertimbangan, tak ada lagi pikir-pikir, hatta sampai kepada darjat yang demikian. Perintah if'al, tidak lagi mau pikir apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, pasrah. Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Itu cara penyembelihannya itu, mau disembelih daripada belakang. Orang itu kalau mau sembelih kan daripada depan sini. Leher itu kan, kalau ini dahinya diletakkan di bawah supaya tidak kelihatan wajahnya. Mau disembelih daripada belakang sini karena takut kelihatan wajah. Kif? Takhayal, wah, orang mau tengok anaknya sendiri mau disembelih dengan tangannya, tengok mukanya. Mana ada orang mau ada sanggup berbuat demikian. Tapi perintah Allah Subhanahu wa taala yang tidak ada tolak ansur dalam hal ini. Di balik wajahnya supaya tak berubah niatnya Nabi Ibrahim ketika diletakkan itu pisau di atas leher Nabi Ismail alaihi wassalam, ya Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, khalas. Dait alladhi alaik, ente sudah tunaikan. Sikin masih di atas, belum dilakukan lagi. Qad saddaqta ru'ya, kamu sudah tunaikan apa yang disuruh oleh Allah dalam mimpi kamu. Wa fadainahu bidzibhin azim, digantikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan yang lebih dengan binatang sembelihan yang sehat. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala tentang perbuatan ini adalah suatu bala'un azim, yang suatu dugaan yang berat kepada Nabi Ibrahim. Dugaan yang dilalui oleh Nabi Ibrahim yang paling berat adalah keluarganya, istrinya dan juga anaknya, tapi dilalui itu semua. Apa yang memberikan kekuatan kepada Nabi Ibrahim untuk berpisah dengan istrinya yang baru dapat anak, belum sempurna disusui 2 tahun, sudah diperintahkan untuk berpisah? Apa yang menyebabkan Nabi Ibrahim mampu berhadapan dengan anaknya untuk disembelih? Kalau bukan karena kekuatan iman kepada Allah Subhanahu wa taala, ta'alluq billah Subhanahu wa taala, dan apa yang diperintahkan oleh Allah walaupun bertentangan dengan kita punya akal fikiran, walaupun bertentangan dengan perasaan dan emosi kita,
Perintah Allah subhanahu wa ta'ala yang ciptakan kita punya akal, yang cipta kita punya perasaan. Dia. Tidak mungkin dia memerintahkan sesuatu yang membawa kerugian kepada kita karena hanya berbeda dengan akal kita, walau berbeda dengan kita punya perasaan. Huwal khaliq subhanahu wa ta'ala, arham bi ibadih, yang lebih merahmati kepada hamba-hambanya lebih daripada orang tua kepada anaknya. Wa hakadha fadainahum bi dzabhin azim, inna hadza lahuwal bala'ul mubin. Ini adalah satu dugaan yang berat kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Setelah itu melalui semua, inni ja'iluka lin-nasi imam, khalas, najahta Ibrahim, sudah selesai, lulus ujian-ujiannya, ja'iluka lin-nasi imama. Sebagai anugerah, sebagai hadiah, sebagai pangkat, sebagai mahkota diberi oleh Allah kepada Nabi Ibrahim, aku jadikan engkau sebagai imam. Diambil peluang oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Martabat yang diberi oleh Allah, pangkat yang diberi oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Inni ja'iluka lin-nasi imaman. Kata Nabi Ibrahim, min dzurriyyati ya Rabb. Ana punya keturunan ya Rabbi, ana punya keturunan. Bukan anak saja yang mau. Anak mau untuk keturunan anak. Gal wa min dzurriyyati. Tayyib Ibrahim, khalas yakfi alaik ente, khalas Allah rafa'a qadrak. Ente sudah diangkat kedudukan wahai Ibrahim, cukup. La. Ihtimam bidzurriyyah. Wa min dzurriyyati. Kata Nabi Ibrahim alaihissalam, dijawab oleh Allah, qala la yanalu ahdi adh-dhalim. Marhaba. Ana mau kasih sama ente punya dzurriyyah. Bisa bapak ente yang minta sama anak kasih sama ente, tapi la yanalu ahdu adh-dhalimin. Dzurriyyatak yang zalim tidak. Dzurriyyatak yang ikut sama Ibrahim, na'am. Sehingga dianugerahkan oleh Allah ad-dzurriyyah untuk dapat kedudukan imamah karena doanya Nabi Ibrahim kalau dzurriyyahnya ikut kepada Nabi Ibrahim. Syaratnya itu la yanalu ahdi adh-dhalimin. Oleh sebab yang demikian dijanjikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala perhatian kepada orang tua kepada anaknya untuk dikabulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala hada Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada as-sahabah, katanya sa'usikum, aku berwasiat kepada kamu, innakum sataftahuna Misra, satu hari kamu akan menawan kota atau negeri Mesir, akan jatuh ke tangan kamu. Isyarah kalau kota Mesir akan jatuh ke tangan kaum muslimin setelah wafatnya Rasulullah. Tapi pesanannya sudah ada daripada awal. Apa yang tidak diketahui oleh Rasulullah SAW di masa hidupnya atas apa yang akan berlaku kepada dirinya, kepada keluarganya, kepada zuriyahnya, kepada umatnya. Semua dibuka pintu ma'rifah dan pintu kejadian oleh Allah Subhanahu wa taala untuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berpesan kepada Siti Fatimah sebelum meninggal dunia, katanya, engkau adalah orang pertama yang akan menyusul kepada aku. Diberitahu seperti itu oleh Rasulullah sedang berada di atas pembaringannya sebelum meninggal dunia. Berpesan kepada Ummu Salamah dengan membawa tanah, katanya, hada ardu Karbala, ini Jibril datang membawa kepada aku, kalau ini berubah menjadi darah maka ketahuilah kalau cucuku Husain akan gugur dalam satu pembantaian. Diberitahukan kepada Hasan bin Ali bin Abi Thalib, cucunya sedang bermain bersama dengan keluarganya, kata, inna ibni hadza sayyid, ini anak saya adalah sayyid, yakni orang yang mulia. Annallaha sayusluhu bihi baina fi'atayn minal muslimin, dengan anakku ini dua kelompok kaum muslimin akan didamaikan. Yushir ila sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Thalib, yushir ila sayyidina Ali bin Abi Thalib sebelum meninggal dunia. Diberitahukan asgal awwalin wal akhirin, dua orang paling celaka di orang terdahulu dan yang akan datang ada dua. Yang satu menyembelih ontanya Nabi Saleh, yang kedua memegang kepada bahagian ubun-ubun Sayyidina Ali, adalah orang yang menetak engkau di bahagian sini dan akan membasahi darah itu kepada janggut kamu. Qabl wafatuh, masih hidupnya Sayyidina Ali, masih hidupnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak terjadi itu melainkan setelah 30 tahun lebih daripada wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yukhbir, diberitahu apa yang terjadi kepada Sayyidah Fatimah, dikasih tahu kepada apa yang terjadi kepada Sayyidina Hasan, dikasih tahu apa yang terjadi kepada Sayyidina Husain, dikasih tahu kepada apa yang terjadi kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib, sehingga ayyam khilafatuh, ketika melihat fitnah yang terjadi, dia mengatakan, siapa yang mana orang itu yang Nabi mengatakan kalau dia akan pukul saya di bahagian sini, illa qabla al-fajr, sebelum waktu subuh, keluar daripada rumahnya membangunkan kaum muslimin. Amirul Mukminin membangunkan kaum muslimin untuk pergi ke masjid sembahyang salat fardu berjamaah. Di saat beliau melakukan demikian, datang orang yang paling celaka tadi disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abdurrahman bin Muljim, yang memukul.
Pemberitahuannya sudah dibagi tahu oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Tidak ada hal yang tidak diketahui oleh Rasulullah, melainkan diberitahukan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam supaya kita memahami at-tanabbu'at, apa yang disampaikan oleh Nabi itu menjadi ibrah kepada umatnya dan mengambil pengajaran daripada apa yang diberitahukan oleh Rasulullah. Katanya, kamu satu hari akan menawan kota Mesir. Hendaklah kamu berbuat baik kepada orang-orang di Mesir. Fa inna bainakum wa baini wa bainakum dhimmatan wa sihra. Orang Mesir ini ada hubungan dengan saya dan ada hubungan dengan kamu juga. Apa hubungannya orang Mesir dengan orang-orang Arab? Katanya dua. Dhimmatan wa sihra, yakni kekerabatan dan juga pernikahan. Kekerabatan maksudnya adalah orang-orang Arab Quraisy, itu keturunan Nabi Ismail. Nabi Ismail kawin dengan orang Arab yang daripada keturunannya adalah orang Quraisy. Siapa ibunya Nabi Ismail? Siti Hajar. Daripada mana Siti Hajar? Daripada Mesir. Melihat kepada kekerabatannya Rasulullah, kekeluargaannya Rasulullah di zaman Rasulullah, itu sampai ke Siti Hajar. Bainakum wa bainahum garabah. Ente ada hubungan sama mereka. Berapa kurun antara Rasulullah dengan Nabi Ismail alaihissalam? Bainakum wa bainahum garabah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Garabah bukan hanya di masa hidupnya, wala jaddu wala jaddatu, tapi ini sampai kepada Siti Hajar alaihassalam. Walihada dikeperhatian kepada az-dzurriyyah, kepada yang atas itu, bukan hanya kepada yang orang tua kita saja, tetapi sampai kepada atas seperti mana disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasihra, kamu ada perhubungan dengan mereka melalui perhubungan pernikahan. Dari mana pernikahannya? Siti Maria al-Qibtiyah daripada Mesir. Tazawwajaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena istrinya Nabi. Karena Maria al-Qibtiyah, khilaf bainal ulama, adakah dia sebagai hamba sahaya atau dibebaskan dan dinikahi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kamu ada kekerabatan dengan mereka sebab zaujati. Ini Maria al-Qibtiyah. Fa idza kan hada, yang ada kaitan sekian jauh itu kan. Kemudian perhubungannya melalui pernikahan dengan Siti Hajar, Maria al-Qibtiyah. Orang Mesir yang tidak ada kaitan darah langsung kepada Nabi SAW sebagai dzurriyyah, tapi diberi perhatian karena pernikahan Nabi dengan orang Mesir. Bukankah perhatiannya kepada dzurriyyahnya daripada darah dagingnya akan lebih perhatian yang diberikan oleh Rasulullah SAW? Hasya lahu, tidak memperhatikan. Mustahil beliau tidak memperhatikan kepada dzurriyyahnya. Apa kurang jelasnya perhatian beliau kepada az-dzurriyyah, melainkan daripada apa yang diberitahukan kepada Siti Fatimah, diberitahukan kepada Sayyidina Ali, diberitahukan kepada Sayyidina Hasan, diberitahukan kepada Sayyidina Husain, diberitahukan kepada Sayyidina Jabir bin Abdullah. Ya Jabir, kamu akan jumpa dengan walid ismu Ali Zainal Abidin. Kalau kamu ketemu sama dia, sampaikan salam daripada aku. Ini panjang umurnya Jabir bin Abdullah, sampailah jumpa dengan Ali Zainal Abidin, melihat anak kecil sedang bermain. Kemudian ditanya, kamu siapa? Galana Ali bin Husain bin Ali bin Abi Talib. Jabir bin Abdullah, ada sahabah. Ini cicitnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katanya baru ingat setelah dia mengatakan Ali bin Husain, aku ingat pesanan Rasulullah untuk menyampaikan salamnya kepada engkau. Disampaikan salamnya kepada Ali bin Husain, tak lama daripada itu meninggal dunia Sayyidina Jabir bin Abdullah. Dipanjangkan umurnya hanya untuk menyampaikan salamnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ali kan waktu itu belum lagi ada. Sayyidina Husain masih kecil waktu itu, salamnya sudah didahulukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahakadha, perhatian daripada orang tua kepada anak, daripada anak kepada orang tuanya sampai ke atas. Demikian yang dijadikan dan ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, perhubungan yang begitu rapat dan indah serta manfaatnya di dunia, di barzakh dan juga di akhirat. Di barzakh Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Beramallah kamu, amal kamu akan dilihat oleh Allah, diberi pahala oleh Rasulnya dengan menggembirakan Rasulullah SAW. Untuk apa Nabi mau tahu amal yang dilakukan oleh umatnya kalau bukan untuk melihat siapa di antara mereka yang taat atau yang sebaliknya. Wal mu'minun, dan orang-orang beriman, maksudnya orang keluarganya yang masih hidup, dihantarkan amal perbuatan keluarganya yang sudah meninggal dunia. Amalnya masih hidup,
keluarga sudah meninggal dunia, dia sampaikan amal keluarganya yang masih hidup untuk mengetahui keadaan mereka dan amal perbuatan mereka. Demikian dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala perhubungan yang paling erat setelah hubungan kita dengan Allah adalah hubungan kita dengan keluarga. Terakhir dalam Al-Qur'anul Karim, ketika perhubungan itu adalah tidak terhad di dunia saja. Ketika perhubungan itu tidak hanya terbatas kepada kasih sayang saja, tapi hubungan itu mempunyai kesan yang lebih besar daripada sekedar kasih sayang. Tapi perhubungan yang menentukan nasib, khair wala syar, jannah wala nar, melalui kekeluargaan juga. Katanya fil Qur'anul Karim, Allah Subhanahu wa taala berfirman, walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min syai'. Kalau orang-orang beriman diikuti oleh keturunannya yang beriman, maka kami kumpulkan keturunan dan keturunannya. Ya salam, hada nikmat kabirah. Nikmat yang besar diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada kalanya anak amalnya lebih tinggi daripada orang tuanya. Di surga anaknya tinggi, kedudukan surganya. Orang tuanya di bawah karena amalnya tidak sama. Allah akan angkat derajat orang tua bersama dengan anaknya karena solehnya si anak. Sebaliknya, orang tuanya berada tempat yang tinggi, anaknya beriman ikut juga, tapi amalnya tak sama setinggi orang tuanya. Karena pentingnya kekeluargaan, alhaqna bihim dzurriyyatahum. Dzurriyyahnya dikumpulkan dengan yang lainnya tanpa dikurangkan darjat pahala yang Allah berikan kepada orang tuanya atau kepada keturunannya. Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min syai'. Tanpa dikurangkan amalnya oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan kumpul oleh Allah fil jannah, fadl min Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang mempunyai hubungan kekerabatan dengan dasar iman dan taqwa serta amal saleh. Itu yang menjadi syarat untuk seorang itu mendapatkan pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Jaga perhubungan di dunia ini, walaupun masalah demi masalah terjadi, perselisihan demi perselisihan terjadi, putus silaturahim jangan. Itu adalah penghalang kepada seseorang untuk masuk syurganya Allah. La yadkhul jannata qati' rahim. Tak akan masuk syurga orang yang memutuskan tali silaturahim. Berbeda dalam beberapa hal, silakan berbeda, jangan putus silaturahim, karena ia adalah satu tali antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala adalah silaturahim. Kalau dalam tarikh ada diceritakan perbezaan antara Sayyidina Husain dan Sayyidina Muhammad ibn Hanafiyah dalam satu permasalahan. Kemudian di antara mereka itu pulang masing-masing ke rumahnya tanpa masalah itu selesai. Muhammad ibn Hanafiyah saudara Sayyidina Husain daripada ayahnya Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Istrinya adalah seorang wanita daripada Bani Hanifah di Madinah. Sayyidina Muhammad ibn Hanafiyah tulis surat kepada Sayyidina Husain. Qala assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Muhammad bin Ali bin Abi Thalib ila akhihi Husain. Katanya dalam surahnya daripada Muhammad bin Ali bin Abi Thalib kepada saudaranya Husain. Katanya fa inna laka syarafan la ablughuhu wa fadlan la udrikuhu. Ya akhi, ente lak magam. Ente ada kedudukan, ana tidak sampai. Ente punya kedudukan afdal minni. Fa idza qara'ta risalati hadha, kalau ente baca ente punya surat ini, fasfal basna alaika walibasak waridaak, ente ambil serban itu dan apanya sandal. Wata'ti indi, engkau datang kepada aku. Fatataraddani, bikin aku ridha dan puas hati dan memaafkan kepada kamu. Min akbar, siapa yang lebih tua, Muhammad wala Husain? Husain bin Ali. Hatta wa in kan lebih muda, fadlu akbar wa usa wa arfa. Qal anta ilbas na'lak wa libasak wa ta'ala indi wa tataraddani qabla an akuna sabiquka fi fadlin anta aula bihi minni wa salam. Sebelum ana datang ke ente dulu, ana minta maaf dulu sama ente. Dengan begitu ana mendahului ente dalam kemuliaan dan keagungan, dan saya tidak mahu itu berlaku saya mendahului kamu dalam keagungan karena ibu kamu Fatimah, ibu saya bukan seperti ibu kamu. Yang memulai dalam meminta maaf lebih afdal daripada yang dimintai maaf. Enggak, lepas itu pakai bajunya, pakai ridanya aja ente Muhammad bin Hafiyah semuanya tersenyum berpelukan, khalas.
Hakadha al-mafrud, yang ada perhubungan antara keluarga dengan keluarganya untuk tidak menjadikan masalah sampai putus silaturahim. Apapun masalahnya, silaturahim adalah wajib untuk dijaga. Ia yang akan menjadi sebab keberkatan. Man arada an yumiddalahu fi umrihi wa yuwassi'lahu fi rizqihi walyattaqillaha wal yasil rahimah. Siapa yang ingin dipanjangkan umur, murah rezeki, takwa kepada Allah dan menyambung tali silaturahim. Alhamdulillah, jazallah al-usrat al-Haddar, Sayyid Ali dengan Sayyid Abdullah bin Muhsin, jazahumullah khairan katsiran. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati majelis kita. Asyiban yang hadir Ustaz Ahmad bin Hasan Barakwan, afahullahu tamam as-sihha wal afiyah wa zadahullahu ilman wa rif'atan wa barakatan wa qabulan ya rabbal alamin, wa yanfa'na bi hudurihi wa bi ikhwanihi wa habaibna man dhakarna asma'ahum wa lam nadhkur asma'ahum, yutil a'marhum fi ta'atillah. Habibana Ali bin Ahmad bin Husain al-Haddar wal baqiya al-asada al-kubar min al-habaib. Man kan hada fi aqran al-walid, ramai yang hadirin yang apalagi satu saf dengan seumur dengan walidi dahulu, lakin jalasna ma'ahum tabarrukan wa illa mafruḍ hana jalas قدام hana عشان احترام هؤلاء الشيبان من اللي هو في مقام الوالد. زاده الله بن علي بن سالم المحضر، زاده الله بركة وعافية في عمره في صحته في أولاده وفي ذرياته وأحبابه وأقاربه جميعا يا رب العالمين، واجمعنا معهم جميعا في الدنيا والبرزخ والآخرة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا، ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. وبارك في الشباب والحاضرين والسامعين والسامعات برحمتك أرحم الراحمين، وارحم ومن تقدم من آبائنا وأمهاتنا، خصوصا أصحاب من ذكرنا اسمهم في هذا الوهبة، من ذكرنا اسمهم ومن لم نذكر اسمهم. الله يعلي درجاتهم في الجنة، يوسع قبورهم، ينور قبورهم، يجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبورهم حفرا من حفر النيران. وجعلنا من أبر الأبناء والأولاد بالآباء والأمهات والجدات والأجداد يا أرحم الراحمين. وجعلنا من الآباء والأمهات الذين ربوا أولادهم على علم، على تقوى، على أخلاق حسنة، وعلى اتباع لأسلافنا الصالحين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.